I awe den oranan di mèrdia un grupo grandi di trahadó di e kompania Van der Tweel a sali pafó i a protestá pa mustra nan malkontentu ku gerensia. Tur trahadó a disidí di para huntu i bisa ta basta. Pa gerensia e situashon tòg tabata di sorpresa. No a spera ku e trahadornan a sali despues ku a saka un memo. Nos ta hopi surprise ku esaki ta tuma lugar. Nos sa ku negosiashonnan ta andante, dus nan ta nan ta bezig ku nele i tin un di e puntonan na unda ku te ainda nan no por bin huntu i sera un overeenkomst riba esaki. I te ku nos sa ta esei ta e informashon ku nos tin entendí ariba esaki. Punto di e Transactiekostennan ku tin mará ora ku bo sera un cao ku FTA ta ku di mes loke empleadonan no ta wòrdu informá ta ku nan tin ku paga e FTA. Awor kiko a pasa esei ta un di e puntonan na unda ta pegá pasobra e transactiekostennan ta wòrdu pidí pa asina ki nan esaki wòrdu hasí direktamente i apart entre e empleado i e FTA. Anto esaki ta e punto unda keda pegá pasobra ku dor ke ta algu ku e empleado ta sera nan ta spera tambe ku esaki wòrdu geregeld apart pa nan wordo cobra pa e transactiekostennan cual nan no ta di acuerdo cunele cu nan tin cu paga pa e transactiekostennan aki. Segun FTA e trahadornan no ta contento cu varios motibo. E trahadornan ta bisa tur dia e hefenan cu ta varios hefe hulandes ta grita nan, ta trata nan no manera corecto manera un bon dunador di trabou mester trata un trahador. Anto e Esei fuera di e, por ehempel, bo ta yega, na, trahador ta yega un minuut laat, nan ke kita mei ora fidje. Esei, esei ta informacion ku nos tin. Nos ta bezig ta atende e problema, pero no kere bo por kita, tin un lei di, di kon pa, pa, pa trata hende i, i, i ultimo aña pasá na 2000, 2013, un di aprel, a wòrdu definí kon bo ta kita ora for di hende ora yega laat. Anto bo tin ku djis kumpli, den e lei, bo tin ku djis kumpli kuné. Mi ke men, no por. Anto nos ta bezig, nos a firma un protokòl basta tempu pasá, un protokòl kaminda kompania no ke duna nada. Semper den e promé enkuentro pa negosiashon pa sea ou òf protokòl nos tin komprenshon pa e kompania pasobra ta kompania nobo etsetera. Nos ta papiando di un kompania kinan grandi, Van der Tweel, Albert Heijn, ta kompania grandi i nos ta tuma nota di esei ou ku Albert Heijn tin na Hulanda. Te hasta mi tin konosínan ku ta traha pa Albert Heijn. Anto e ora nos sa ku akinan nan por masha bon, simplemente nan no kier ta mustra anto ku nan no kier sindikato. E situashon di transakshon di algun plaka ta e punto di preokupashon pa e kompania. E pago, e transferensia di e union dues pa e sindikato. Nan ta bisa ku semper tur transakshon pa kualke banko ku ta wòrdu kitá for di trahadó ta wòrdu kobrá tres florin. Nan a bisa wak esaki na Aruba den tur cao nos tine ku no ta kobra ningun sèn. Esta parti di e pakete, parti di e akuerdo. Komo benefisio bo no ta kobra. Ok, nos yega asina leu, e trahadónan ta willing pa paga, pero bisa ok, ban paga un suma menor ku ta dies florin por ehèmpel pa aña. Tampoko bo no kier, porque men un kompania asina grandi no por bai di akuerdo pa pa absorbá un par di sèn òf florin pa e trahadó hasi e transakshon mand'é pa FTA pa nan mand'é pa FTA mi ke men si bo no por hasi esei bo no ke hasi esei tin problema serio asina aki nos por traha. Na momento ku e trahadornan a disidí di protestá, gerensia a aktua mesora. Esaki ta e karta ku nan a menasá nan ku si tin walkout nan ta kita bo nan ta wòrdu kitá for e trabou. Un di e hefenan ta pasa bin ku kamera un manera masha fresku mes arogante saka potrèt di tur hende filma tur hende mi ke ta kiko esei ta? Unda nos ta bai? Ta asina, ta asina nos ke anda na Aruba kinan? E kosnan aki nos tin ku permití? No por. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Despues ku e trahadornan a mustra nan malkontento tur a bolbe na pidi trabou bek, pero ku hopi temor pa no pèrdè nan trabou.